jotono no khakchangma kaitin hamjangma tei chibaiyaphoro chwngno kaitor aswkke naithotok khe swnamwi tongna bagwi ba satung kwchang kutung hor sal tei tongna bagwi suprei jisu kristo no belai hambai tei norok uansukgwi nanai chwng swngcharao bwswk tongthokgwi tang karnoi saboni bagwi tongthokgwi matong ekmatro suprei jisu kristo ni bagwi bo swngcharao phainai sini bagwi thailankha kwbangma no bo samung no golangkha aboni bagwi suprei jisu kristo no hambai tei phadi ang nukno kuinai chwng swngcharao tongsagjak chwng kising chwng hamjaklai tonglai ano chwng kising chwng kha kuphur bai khe yapharmung yapharlai tonglai ano tei chwng kebono kebo gunu sayawi tonglai ano abo si suprei jisu kristo ni phwrwngmung chwng tongmung no tini o kebono kebo naisillai jolilai tongkha khe sal haibai sini no norok kha hamui paidi walaimani hamui paidi bisa kaya sini no norokni walaimani ba deralaimani abo hamui paidi abo se khaito naio chwng aswkno hamuini khe jotono no nakarlai tongmalai mankha khe chini bagwi kaham aboni bagwi ang koio norok nakarwi tongni jotono no tei chaya ta khaidi chaya lama o ta himdi chaya lama himkha khe nini lama mwnamnai tei swbo sitra nai tei suprei jisu kristo bono nakarglak aboni bagwi chaya lamao miyangwi nai kaham lama o himdi kaham borok bai tongdi kaham kok sadi kaham khe tongdi aswkno.